مجموعة عالم المعرفة M du savoir. محمد العصامي. السلام عليكم. بعد ما شفنا الجزء الاول والجزء الثاني من اعدادات الواتساب، اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله الجزء الثالث والاخير من اعدادات الواتساب. الوغ نمشيو بسرعه للواتساب. WhatsApp activé. Web réglage en tête. الوغ كنا شفنا Web message web on discussion bouton كنا bouton شفنا الكونت. دابا غادي نشوفوا ديسكسيون. discussion bouton هي اول هذا notification bouton utilisation des données et du stockage bouton discussion bouton الوغ ديسكسيون كنكليكو على ديسكسيون. réglage bouton de retour discussion en tête. غنباليهم من الشمال اليمين fond d'écran فون ديكرون. هذه فون ديكرون هذه بالنسبه لشي حاجه للمبصرين، يعني كيفاش يعني غير اللون ديال الشاشه يعني enregistré dans la pellicule bouton désactivé enregistré dans la pellicule. enregistré dans la pellicule هذه عندنا ديزاكتيفي. الوغ اش كيوقع هنا؟ هذه لا بديتها اكتيفي، اي صوره اي فيديو دخل عندي الواتساب كيمشي ديريكتومون لهذا الفوتوتيك. انا ديزاكتيفي ديالك كتبقى اختيار اللي بغى اكتيفيها، يعني اي صوره اي فيديو دخل يمشي له الفوتوتيك ديالو، هذا كيكون اختيار ديالو. اللي بغى يحبسهم باش ما يمشيوش كيدير لها ديزاكتيفي. fond d'écran enregistré dans la pellicule bouton désactivé enregistré dans la pellicule désactivé باش ما يمشيولياش التصاور والفيديوهات للفوتوتيك. enregistrez automatiquement les photos et vidéos que vous recevez dans la pellicule de votre iPhone. Sauvegarde bouton sauvegarde. هذه sauvegarde هذه لا بغيتي sauvegarde discussion bouton de retour sauvegarde connectez vous à iCloud pour sauvegarder votre histoire. Sauvegardez votre historique des discussions et vos fichiers. Sauvegardez maintenant. Sauvegarde auto désactivé inclure les vidéos bouton désactivé voilà. sauvegarde auto désactivé bouton فوالا انا لا sauvegarde هذا ديزاكتيفيها. اللي بغى يسوفكاردي المسائل ديالو كيجي لهنا هذا sauvegarde اوتوماتيك. sauvegarde auto désactivé bouton كتكليك عليها كتولي اكتيفي وكتبقى كتسوفكارداو هادو لي ديسكسيون عندك. هذا كتبان ليا inclure les vidéos bouton désactivé الا بغيتي دير حتى لي فيديو حتى هما كدير لها اكتيفي. pour éviter des frais supplémentaires de données connectez votre téléphone au Wi-Fi ou désactivez les données discussion bouton de retour sauvegarde bouton. انا بالنسبه ليا كما قلت لكم بالنسبه ليا باش غنسوفغاردي انا لا ديسكسيون ديال الواتساب في هذا سي ترو، يعني الاي كلاود نخليوه للامور اللي هي مهمه. archiver toutes les discussions bouton ارشيفي توت لي ديسكسيون. هذه الا بغيت نارشيفيهم هنا في الواتساب. vider toute discussion bouton فيدي توت ديسكسيون. toute discussion vider toute discussion فوالا فيدي توت ديسكسيون. انا الا بغيت نمسح انا effacer vos discussions 20 plus supprimer l'historique plus saisis Maroc plus bouton votre numéro de 212 vider toute discussion bouton فوالا غير باش نكونوا واضحين باش ما نتعطلوش في هذه المساله. فيدي توت ديسكسيون يعني تمسح لي ديسكسيون اللي عندك كاملين، تمسح لي تفيديهم، يعني تمسح ويبقاو لي ديسكسيون، يعني بحال دابا لي كونتاكت يبقاو عندك في الشاشه ولكن تافاسي لي ديسكسيون. الوغ هنا كتجي لنا كنتو كتدخل 212 votre numéro de téléphone champ de texte الرقم التليفون ديالك 212 vider toute discussion وكتجي لهنا وكتكليك على هاد فيديو توت ديسكسيون. vider tout avertissement le numéro de téléphone que vous avez saisi est trop court pour Maroc. ok bouton champ de texte modifie vider toute discussion ما بغاش يفيدي لي لان هذا ما دخلتش الرقم ديال التليفون ديالي. دخل الرقم ديال التليفون ديالك ويمسح لك جميع لي ديسكسيون اللي عندك تما. annuler bouton réglage bouton de retour toute discussion bouton هنا عاوتاني هذه سوبريمي توت ديسكسيون نفس المنظر. supprimer la supprimer l'historique plus Maroc plus votre numéro 200 toute discussion هنا عاوتاني نفس الديكور كتجي كتدخل الرقم ديال التليفون ديالك كدير سوبريمي توت لي ديسكسيون كيتمسحوا لك توت لي ديسكسيون. يعني لي ديسكسيون اللي يكونوا 200 تما غادي تمسحوا بكل شيء لهم، يعني ما كتبقى فيهم حتى شي حاجه. كيبقاو لك غير لي جروب. الا سوبريميتي كل شيء كيبقاو لك لي جروب هما بوحدهم اللي كيبقاو لك في هذا في الواجهه الرئيسيه ديال الواتساب. يعني هذه المساله هذه باش تكونوا هذا، ولكن كتدخل الرقم ديال التليفون ديالك باش عاد كيعطيك لا باش تسيبريمي الضوء. annuler bouton toute discussion bouton statut toute discussion
Réglage. Réglage. Bouton de retour. Réglage. En tête. Utilisation des données du notification. Discussion. Bouton. بعد ما شفنا ديسكسيون غنمشيو Notification. Bouton. نوتيفيكاسيون Notification. Réglage. Bouton de retour. ما فيهاش شي حاجه اللي هي بزاف الوغ Notification. En tête. Voilà. Notification des messages. En tête. نوتيفيكاسيون دي Afficher les notifications. Afficher. Bouton. Son. Note. Bouton. فوالا هنا الا بغيت نبدل شي صونغي عندي في سميتو يعني لا يعني اللي كتجينا الاشعار اللي كيجينا الا بغيت نبدلو بحال دابا انا عندي الصون نوت Notification du groupe. En tête. Afficher les notifications. Bouton. Son. Note. Bouton. Notification de l'application. Bannière. Son. Son. Note. Bouton. دابا بغيت نبدل سميتو هذا الاشعارات اللي كيجيونا ديال لا ملي كتجينا في بحال دابا في لي جروب هذيك الصون غادي كليكي على هذاك الصون ندخل Annuler. Bouton. Son. Balai. Enregistrer. Son d'alerte. Aucun. Bouton. Sélectionner. Note. Par défaut. انا Bouton. عندي هنا كتجي سيليكسيوني نوت باغ ديفو الا بغيتي تبدلها كتبالي Accord. Horreur. Bouton. كتسيليكسيوني اي صونيت عجباتك Accord. Sélection. Aucun. Son d'alerte. Enregistrer. حتى Bouton. كتلقى اونغيستري وكتكليك على اونغيستري وهي كتبدل يعني مساله جد سهله Annuler. Annuler. Bouton. نجي هنا Son. Note. Bouton. Notification de la... Afficher un aperçu. Bouton. Afficher un aperçu du texte dans les notifications de nouveaux messages. Réinitialiser les notifications. Bouton. فوالا كاين هاد غينيسياليزي الا كنتي بحال دابا داير لا ريغلاج بغيتي تبدلهم تحطهم يعني كيما كيجيو الاصليين باغ ديفو كتجي لهنا كتغينيسياليزي Réinitialiser tous les réglages de notification, y compris les notifications. Statut. Réinitialiser les notifications. Réglage. Réglage. Bouton de retour. Réglage. En tête. Mohamed El Sami. Notification. Utilisation des données du stockage. الوغ Bouton. كندخلوا لهاد هادي الاخريه نوت اوتيزاسيون دي Utilisation des données du stockage. Bouton. اوتيزاسيون دي دوني دو ستوكاج ندخلوا Réglage. Bouton de retour. Utilisation des données du stockage. Téléchargement automatique des médias. En tête. Voilà. Photo. Wi-Fi cellulaire. Bouton. هادو هنا هنا كتحدد باش تيليشارجي بحال دابا لي فوتو دوني سيلولير يعني دوني سيلولير واي في Photo. Wi-Fi cellulaire. Bouton. هادو بحال دابا لي فوتو غادي كيتيليشارجيو الا بغيت انا هنا كنحدد شنو بغيت نتيليشارجي بلي دوني سيلولير وبالواي في يعني ممكن انني ندير كلشي بلي دوني سيلولير ممكن ندير كلشي بالواي في ممكن Audio. Wi-Fi. Bouton. بحال دابا لي زوديو انا عندي واي في Vidéo. Wi-Fi. Bouton. لي فيديو واي في Document. Wi-Fi. لي Bouton. دوكيومون واي في Réinitialiser les réglages. Bouton. هنا الا بغيت نغينيسياليزي لي ريغلاج هنا نكليكي ويتغينيسياليو يوليو باغ ديفو يعني كيما كيجيو باغ ديفو الوغ نزيدو نبالايي Les messages vocaux sont toujours téléchargés automatiquement pour une meilleure réglage d'appel. En tête. ريغلاج دابيل Utilisation réduite des données. Bouton. Désactiver. هادي الا بغيت يعني ديغون لابيل نقص من هذا Utilisation réduite des données. Bouton. Désactiver. يعني كما كنقولوا يعني لي دوني تنقص منهم يعني باش تزهد زعما في هذا يعني هذه مساله ما كنظنش انها غادي تكون فعاله Diminuer la quantité de données utilisées lors d'un appel WhatsApp lorsque vous êtes connecté aux données cellulaires. هذه المساله Utilisation du réseau. Bouton. utilisation de réseau كنكليكيو هنا Utilisation des données du stockage. Bouton de retour. فوالا هنا كيعطينا لي ستاتيستيك Utilisation du réseau. Message. En tête. Envoyé. 4600. فوالا هنا كيعطيني لي ستاتيستيك ديال الواتساب من النهار اللي فتحته يعني انا ما عمرني غينيسياليزو هذه فرصه غادي نشوفوه مع بعضياتنا Message. Envoyé. 4600. لي ميساج انفوي عندي 4600 Reçu. 16695. reçu 16000 16000 كذا Octets envoyés. 27,9 mots. Octets reçus. 51,2 mots. Octets reçus. 51,2. Médias de discussion. En tête. Octets envoyés. 3,63 gigaoctets. Octets reçus. 6,14 gigaoctets. Médias de statut. En tête. Octets envoyés. 0 mots. Octets reçus. 34,7 mots. Appel WhatsApp. En tête. Appel sortant. 404. Appels entrants. 164. Octets envoyés. 925,2 mots. Octets reçus. 825,1 mots. Minute totale. 87. 17. Total d'octets. En tête. Envoyé. 4,58 gigaoctets. Reçu. 7,05 gigaoctets. Réinitialiser les statistiques. Bouton. Dernière réinitialisation. Jamais.
فوالا انتما سمعتو كيعطيني لي ستاتيستيك ديال لي زابيل ديال لي ميساج اللي مشاو لي ميساج اللي جاو اللي دخلوا عندي لي زابيل اللي درت لي زابيل اللي ريسيفيت يعني هنا كلشي المسائل كامله وكتعطينا في التالي Réinitialiser les statistiques. Bouton. غينيسياليزي لي ستاتيستيك وانا ما عمرني غينيسياليزي لي ستاتيستيك الوغ غنغينيسياليزيهم دابا. Alerte. Souhaitez-vous réinitialiser vos statistiques d'utilisation? Réinitialiser les statistiques. Bouton. فوالا Réinitialiser les statistiques. Bouton. Dernière réinitialisation. 30/0. Réinitialisé. Reçu. Envoyé. 0 pot. Total d'octets. En tête. Minute totale. Octet reçu. 0. Utilisation des données du stock. Utilisation. Réglage. Bouton de retour. Réglage d'appel. En tête. Les messages vocaux sont toujours téléchargés. Réinitialiser. Document. Wi-Fi. Bouton. Réinitialiser les réglages. Bouton. بعد ما دزنا هاد غينيسياليزي لي ريغلاج Les messages vocaux sont toujours téléchargés automatiquement. Réglage d'appel. En tête. Utilisation réduite des données. Diminue. Utilisation du réseau. Bouton. Utilisation du stockage. Bouton. Utilisation du réseau. Bouton. هي اللي كنا شفنا غينيسياليزاسيون دو Utilisation du réseau. Bouton. du réseau. D'abord, غادي نشوفوا l'utilisation de stockage. Utilisation du stockage. Bouton. Statut. Utilisation du stockage. Utilisation des données du stockage. Bouton de retour. Alors, هنا فاش كنبدا Utilisation du stockage. Rechercher. Champ de retour. مصدر التقنية. Source tech. 140,0 mots. Bouton. فوالا هنا كيعطيني هادو الناس اللي عندي في لا ديسكسيون كامله بما ان الجروب هو اللي عندي فيه بزاف ديال لي ميساج يعني هو الاول يطلع لي يلا ماشي بزاف باش مسحت لا ديسكسيون الوغ ندخلوا للجروب. Utilisation du stockage. Bouton de retour. مصدر 140 mots. 140 مو هادي 46 messages. 46 ميساج فيهم. Message 5. فوالا Utilisation du stockage. Bouton de مصدر التقنية. فوالا هنا Source tech. 140,0 mots. فوالا كيعطيهم لي كاملين. 6 mots. 36, المونتاج accessibilité, administration, Saïd Prof, Hicham, Fouad, drôle, 1,8, utilisation des données du stockage, bouton de retour, يعني لي ديسكسيون اللي عندي في الديسكسيون دابا عاد كنت مسحت بزاف حفاظا على الخصوصيه ديال الاشخاص اللي كنعرفوهم يعني كاع اللي عندي في لا ديسكسيون كاملين كيبانوا لي هنا باش نجيري لا ديسكسيون معاهم. utilisation du stockage, Voilà. en tête, rechercher, champ de مصدر التقنية, 6 mots, 36,9 mots, utilisation du stockage, bouton de retour, هنا غادي تلاحظوا معايا كيفاش المساله 6 mots, en tête, Voilà. 36,9 mots, 36,9 mots 9 messages, 9 messages message 2, les messages 2 messages contact 0, les contacts ما بارطاجيش حتى شي كونتاكت localisation 0, localisation ما بارطاجيش حتى localisation photo 2, 33 pots, دو فوتو وكيعطيك مع جنبها دو 33 كو ولا المهم كيعطيك حتى شحال قطع د ليسباس. GIF 0, 0 pots, جيف ما كتبتش vidéo 2, 5,8 mots, دو فيديو messages vocaux 3, 31,1 mots, لي ميساج فوكو 3 document 0, 0 pots, دوكيمون با دوكيمون gérer, point de suspension, فوالا gérer, point de suspension, اخر bouton, كامل جيري الوغ كنكليكيو على Annuler. جيري. هنا خصكم تردوا بالكم معايا مزيان لان فاش غادي نرجعوا utilisation du 6 mots, en tête, 36,9 mots, 9 messages, 9 ميساج. sélectionner, message 2, دابا هاد المسائل اللي غندوزو عليها كامله غنلقاوها سيليكسيوني الوغ وغادي نلقاو في الاخري غادي نلقاو افاسي يعني اللي سيليكسيوني كله غتافاسي. مثلا بغيت نزول انا شي حاجه يعني بعينها يعني كانوا عندي لي فوتو كاين هذا بحال دابا 9 messages, sélectionner, message 2, هاد لي ميساج 2 سيليكسيوني contact, sélectionner, message 2, الا كليكيت message 2, ما كتبقاش سيليكسيوني. contact 0, localisation 0, sélectionner, photo 2, 33 pots, مثلا هادو لي فوتو نخليهم سيليكسيوني. GIF 0, 0 pots, sélectionner, vidéo 2, 5,8 mots, دو فيديو خليهم سيليكسيوني. sélectionner, messages vocaux 3, 31,1 mots, نحيدوا لي messages ميساج vocaux 3, 31,1 mots, document 0, annuler, bouton, effacer, bouton, كنكليكاو على افاس. alerte, effacer 4 messages, 5,8 mots, effacer, bouton, من هنا utilisation du stockage, bouton de retour, نمسح غير لي فوتو ولي فيديو وخليت لي ميساج et لي زوديو. 6 mots, 31,1, 5 messages, message 2, contact 0, localisation 0, photo 0, GIF 0, vidéo 0, messages vocaux 3, 31,1 mots, فوالا هذه المساله اللي بغيت نوريكم يعني كتمسح داكشي كتحكم
في الستوكاج ديالك، يعني ديال هذا ما نكتمش. يعني الا بغيتي تمسح لي فيديو بوحدو، تمسح لي زوديو، تمسح لي ميساج، يعني اي حاجه بغيتي تمسحها كتقدر تمسحها من هنايا. Utilisation du stockage. Bouton de retour. Utilisation des données du stockage. Utilisation rechercher. مصدر التقنية. سيمو 31. مصدر التقنية. Source tech 140,0 mots. Bouton. والمساله واحده اخرى اللي هي مهمه، ان فاش كتجي هنايا كيعطيك ستوكاج ديال كامل. على ما كنعتقد هذا كل ما يمكن ان يقال على الاعدادات ديال الواتساب. كنتمنى انني نكون توفقت في تقريبكم من الاعدادات كاملين، وشكرا على المتابعه.